Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play Days Gone uff Pälzisch. Un hier geht's an die restlichen Pillen. Schaue mer mol, was mer do aastelle müssen. Ja, ich komm später wieder und räucher dann die anderen aus. Was? Die Neschter hämmer doch alle schon ausgeräuchert. Aber anscheinend müssen mer do hie, ne? Muss mich genau umschauen. Do is mol was. Funktionierendes Bike in der Nähe benötigt. Ah, okay. Offensichtlich müssen mer dann hier irgend so en Kasper wieder mit em Bike verfolge. Ich hab jetzt eher gedacht, mir müssen nur jemand ufflauern. Deswege hab ich's etwas weiter weggestellt. Aber wenn dem so is, na dann holen mer unser Bike doch direkt in die Nähe. Un schauen dann mol, hier war's, ne? Okay, mal sehen. Was ist hier los? Jetzt hab ich dich. Tucker, ich hab ihn entdeckt. Es sah aus, als würde er auf jemanden warten. Deek, lass ihn nicht entkommen. So, genau, das wollt ich nochmol wisse hier. Solange du auf dem Bike bist, hängt die Waffenpräzision von der Entfernung zum Ziel und deinen Handlungen ab. Größe Zielfadenkreuz, Präzision, ja, okay. Wusst ich leider nimmi, wie das war von der Steuerung. Was zur Scheiße, Tucker? Lebend? Er hat mehr geklaut als gedacht. Ich muss wissen, wo er das Zeug versteckt hat. Okay. Oh, Scheiße. Okay, mal sehen, was ich tun kann. Oh, komm schon, Roach. Wo willst du hin, ha? Ah, das war mit L1. Okay, dann eben auf die harte Tour. L1 und R1. Ups. Hoppala. Oh, da sind noch e paar andere Drifter unterwegs. Hey! Die andere Drifter sind scheißegal, ne? Die kann ich abmurkse. Die sind egal, nur der Typ zählt. Halt an, ich will nur reden. Deswegen schickt Tucker dich zum Reden? Ja, Gottverdammt, wenn ich dich töten wollte, dann wärst du schon tot. Okay. Am Arsch. Ich weiß, was du mit Leon und Alvarez gemacht hast. Gut. Uiuiui, der geht aber ganz schön ab hier, der Kerl. Kein Lachgas installiert. Hast du's etwa eilig? Wo willst du hin? So, ich muss näher dran. Fahr zur Hölle, St. John. Hau ab. Okay. Verdammt, mein Bike. Komm schon. Komm schon. Bissel ahalte. Ich weiß net, wo die Jungs hiefahre. So, jetzt nochmal. Ja, lad noch. Ja, dem sei Bike is schon ziemlicher Schrott. Das is gut. Okay, die trennen sich hier. Muss aber den Kasper noch. Und mit dir hämmer's gleich. Scheiße, ich hab nix mehr. Ich hab einfach kee Munition mehr. Na dann. Mache mer's doch so. Sehr gut. So geht's ach. Hey, Roach, wie läuft's denn, Kumpel? Siehst du? Ich sag ja, ich bring dich nicht um. Ja, ja, Deek, nein, nein. Ich hab nichts gemacht. Ja, ja. Tucker sieht das anders. Ich schätze, als Leon und Alvarez mit den Pillen abgehauen sind, haben sie dir nichts abgegeben, ha? Ja, ja, Deek, nein. Nein, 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 sag mir, was du dir dabei gedacht hast. Ich will's verstehen, okay? Du hast den Rest eingesteckt, als die Alte gerade nicht geguckt hat? Ja, Deek, ja, ich hab nichts dabei, okay? Durchsuch mich. Ja. Nein, das ist nicht mein Job. Das überlasse ich Alkai. Oh, den aber jetzt einfach so uff der Stroß liege losse. Weiß ja ach net nachts, ne? Mit Freaker und so. Kopfgeldjäger zu 20 %. Wenn du ein Mörder oder Schlimmeres bist und mich jemand bezahlt, dich auszuschalten, dann bist du schon tot, weil du weißt es nur noch nicht. Hey, Tuck, ich hab ihn. Schreib die Koordinaten auf. Alkai soll Leute schicken. Okay, Deek, bitte, Mann, komm schon, bitte. Lebt er noch? Hatte er die Pillen? Kann ich das ausschlachte? Ja, noch lebt er. Aber wenn das so bleiben soll, dann sollte Alkai seinen Arsch hochkriegen. St. John, Ende. Gut, das waren anscheinend ach mol Kumpels. Bitte, ich will nicht sterben. Hörst du mich? Lass mich nicht so zurück. Komm schon, mach mich los. Hast du schon mal was von Fick dich. Scheiße, fick dich. Wozu denn das? Die Kleine, die ich mitgebracht habe. Ich will sie ein bisschen aufheitern und Sie hatte früher so ein Ding. Mann, keine Ahnung. Der Geschenkeladen beim Belknap-Krater? Oder vielleicht Marion Forks? Ja, okay. Danke. Gut, irgendwas Neues. Neue Mission freigeschaltet. Ich hab was für dich. Ah, mir sin jetzt auch hier in einem Gebiet, was ich bisher noch net kannte. Finde ein Donnerei im Besucherzentrum. Höchstwahrscheinlich sin do Bandite, könnt ich schon fascht druff wette. Okay, aber hier hämmer noch einiges Gebiet, was noch gar net erkundet wurd bisher. Das is eigentlich etwas schade. Könne mer eigentlich hier noch e bissel uns umgucke, würd ich sage, ne? Wenn es hier sowieso so e bissel noch weißes Gebiet uff unserer Karte is. Ah. Ups. Is aa net grad so s Beschte, tät ich sage, wenn der Kasper do unne uff der Stroß liegt. Ich mein, Tucker will den lebend. Dann sollt mer den vielleicht jetzt net in der Nähe von Freaker losse in der Nacht, ne? Aber eigentlich wollt ich, dass du das Beil auswählst. Genau. Damit könne mer nämlich e bissel mehr Schade reiße. So, mir gucken uns hier nochmal um, ob's do noch was Schickes gibt für uns. Und ich bin grad halt ach voll uff'm Sidequest-Tick. So. Hier is nix weiter mehr, ne? In dem Schuppe is ach nix Praktisches mehr für uns. Zaunpfahl, vergiss es. Okay. Dann ewe net. Gucke mer uns so nochmal e bissel um. Fahren hier nochmal einfach mit dem Bike e bissel rum, ne? Damit mer das weiße Gebiet einfach ach weg hän. So, ja, genau, do, Moment. Do geht's jetzt einfach e Stroß. Do will's uns hielotse, dann könne mer doch ach genauso gut die Stroß hier nemme, ne? So, Moment. Ja, dann sin mer nämlich ach e bissel hier wieder unterwegs. In dem Gebiet. So. Ah ja, do is wieder Stroß. Okay. Hoppala. So, so. Oh, hier müsse mer abbiege in die Pampa. Ja, okay, gut. Pff. Do is es halt noch e bissel weiß. Ich hab jetzt keen Bock, hier nochmal die Pfade zu fahre, um mich mit der Minimap azulege. So, dann geht's hier runner. Und das könnte doch eigentlich... Nee, is es noch net. Plünderercamp. Ja, ich weiß schon, was ihr Arschlöcher vorhabt. Plünderer. Ah, okay, ich seh, ich seh. Moment, das setze mer uns grad mal. Ich hab schon geahnt, dass hier Bandite sin, ja. Belknap-Höhlen, Hinterhalt-Camp. Gut, mir lossen's jetzt erscht mal gut sei. Lossen unser Bike do unne stehe. Wobei, nee. Nee, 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 do gehn mer noch e bissel näher dran. Gut, die Zielansetzung hole mer uns ach grad mal bei der Gelegenheit. Steigen ach uff die Armbruscht um. So. Immer dran denke. Hier Wende in drei Züge awende. Und dann hier rum. Is doch hier, ne? Do geht's doch dort hie. Genau. So, die scheinen sich aber hier schon mit e paar Freaker agelegt zu habe an der... Ah, nee, die sin hier drin. Ah ja, dort, wo die lustige Galgemännle hängen. Ah nee, das sin Freaker, die se... Sin Freaker zum Teil, die se uffgehängt hän und an der zerfetzte Kleidung schwer eizuschätze, ob das Mensche oder Freaker sin, die se do uffgehängt hän. Okay. Oh ja. Ja, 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 ja. Das is eindeutig. Is eindeutig hier Hinterhalt-Camp. Eine Bärenfalle. L2 gedrückt. Ah ja, okay. Und R2, um sie zu platzieren. Ja gut. Perfekt. Könnt ich theoretisch noch was reiße, ne? Aber... Oh, ich Depp. Das muss höllisch weh tue. Oh nein! Horde! Fuck! Oh fuck! Schnell weg. Das is eine fucking Horde. Das is kee Hinterhalt-Camp. Das is eine fucking Horde. Okay. Moment, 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 Moment. Ja. Hinterhalt-Camp, ne? Ah, do könnt ich eventuell hier erscht druff stoße, ne? Ich darf keinen von ihnen lebend entkommen lassen. Ja, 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 okay. Vergewaltiger und Mörder. Und unne drunner is direkt die Horde. Ja, geiler Scheiß. Okay, verbannt. Ich hab keine Ahnung, ob mir die Horde hierher folgt. Ups. Okay. So. Einer von 14. Also hier hämmer schon durchaus mehr Leut. Schrott is immer gut und Lappe könne mer jetzt ach endlich mal wieder uffnemme. Ja, das werd lustig. Unne drunner is direkt die Horde. Wahrscheinlich die Belknap-Höhlen-Horde, ne? Vermut ich jetzt einfach mal so steil. So. Das sind noch so e paar Type, ja. Treffer. Noch hän se mich net bemerkt, die Leut. Ja, do is der Nächste. Ihr beschissenen Drecksmörder. Körpertreffer. Ihr lauert gern Leuten auf, was? Ja, das scheint wohl denn ihr Hobby zu sei, Leute uffzulauern. Ich hoff, die Type hän ach Schrott dabei. Ah ja, wieder Zedernsetzung, sehr schön. Die könne mer sehr gut gebrauche, diese Zedernsetzung. Ah, do könne mer noch en Bolze abstauwe und Lappe. Das, was der hat, will ich aber net als Waffe. Ein Attraktor. Unglaublich nützlich. Mir könnten mal gucke, dass mer möglicherweise die Horde erledigt kriegen. Do is der Bunker auf jeden Fall. Es kann sei, dass ich natürlich hier die Horde auf die aufmerksam gemacht hab. Oh ja, do kummen se. Do kummt die Horde schon ageschleppelt, ja. Großartig. Ich sollte mache, dass ich außer Sichtweite von der Horde bin. Weil wenn die do hochkommen, dann kann mer's wirklich nach dem alte Motto sage, dann is Pole offe. Ja, aber so komm ich hier net rei. Wie komm ich denn in dieses verflixte Camp rei? Ich sollt auf jeden Fall mache, dass ich hier wegkomm. Keine Ahnung, ob die Freaker do hochklettern oder net. Oh, Scheiße. Do sind auf jeden Fall genug von denne. Moment. Scheiße, Mollys kann ich net herstelle. Die zittern wahrscheinlich grad wieder zurück, ne? Kann das sei? Na also. Ja, die gehen wahrscheinlich grad wieder zurück zu ihrer Horde-Höhle. Scheiße. Ja, das lockt natürlich unser Freaker-Freunde a, is ja logisch. Warte mal, mir hän doch e Beil. Wir hacken uns hier durch. Scheiße, scheiße, scheiße. Schnell. Heil dich. Okay, das sind zumindest e paar von der Horde, die ich hier eliminiere kann noch. Okay. Fuck. Gut, das war's ach jetzt mit dem Zeug. Ich brauch Deckung. Huch. Moment. Anscheinend hän die's ach mit denne Freaker hier zu tun. Scheiße! Ja, Scheiße is gut. Au! Ich lade nach! Ich ach. Au! I think it hacks, Fräulein. Ja, das lockt natürlich immer die ganze Freaker hier auf de Plan. Okay, mir können wenigstens noch en Verband herstelle. Oh, scheiße, ja. Einer war do. Gefällt mir grad überhaupt net, um ehrlich zu sein, wie sich die Sache hier entwickelt. Medizinisch stehn mer ziemlich scheiße do grad. Und do is auf jeden Fall de Bunker, so viel is klar, ne? Zum Bandite-Camp komm ich aber so net, do müsst ich hier irgendwie drüber klettern. Komm aber net dra. Kann ich den Eigang uffsprenge oder irgendwas in der Art? Rohrbombe hämmer natürlich aa nimmi, ne? Ja, scheiße, Herr Parre, ne? Wenigstens weeß ich hier, wo der Bunker is, aber das klappt aa erscht, wenn ich die Plünderer eliminiert hab. Tja. En Scheißlade kriegen mer so net weg, ne? Das geht wohl so net. Nee. Tut sich aa nix. Das is volle Kanne verbarrikadiert. Misst mer eigentlich abbrenne, den Scheiß. Bin aber kee Kerosin dafür. Das is halt richtig kacke. Is vielleicht hier en Benzinkanister oder kann ich hier möglicherweise über den Weg hier runnergehe? Do is immer hier aa die Horde herkomme. Also vielleicht dann so, ne? Halt! Scheiße, scheiße. Natürlich gleich mal in jedi Falle gerannt. Und die leben offenbar in, oh, die leben offenbar in Kooperation hier mit einer Freaker. Scheiße. Leck mich doch am Berzel! Scheiße. Okay, jetzt bin ich aber wenigstens vorgewarnt. Ich weeß, wie's laaft hier bei denne. Ich weeß, dass unne die Freaker sin. Das is mal net gut. Do unne steckt die Horde. Die Bandite nutzen die Horde offenbar. Möglicherweise kann ich die Horde aa gege die verwende. Müsse mer mal schaue, wie mer das hiekriegen. Belknap Höhlenhinterhalt Camp. Genau, das war dann do offensichtlich der Speicherpunkt. Hier is nämlich noch die Zedernsetzung. Jetzt wisse mer Bescheid. Immerhin. Also. Mir wollen, nein, net der Ausdauercocktail. Mir wollen Kategorie medizinisch. Ich will hier en Verband benutze. Dann möcht ich hier mei Spezialwaffe hawwe. Ihr Freaker könnt mich mol. Ich fahr jetzt nämlich do hoch wieder. Ich bin jetzt bestimmt nimmi so dumm und gurk hier direkt in die Horde rei. Wir machen das gleich so. Do liegt noch irgendwo einer. Freaker, glaub ich, ne? Und e Kantholzaxt hat auf jeden Fall bessere Schade. So. Dann mache mer, dass mer do hiekommen. Lassen unser Bike jetzt erschtmal do stehe. Oh, scheiße. Ja, die Arschlöcher haben mich im Visier. Turn back or die. Ja, scheiße. Ja, do hängt wieder irgendeiner, den se sich do als Maskottche gewählt hän. Und ich sollte, nein, ich sollte erscht mal wieder Verband benutze. Einer hab ich noch in petto. Dann soll ich aber genauso gut auf die Armbruscht wieder umsteige. Ich möcht net noch unnötig auf mich aufmerksam mache. Ja, offensichtlich hän se mich mit dem Bike gehört, ne? Ich dreh emol hier die große Runde am beschte. Ein Haufen mordender Arschlöcher. Ich darf keinen entkommen lassen. Ganz genau. Do bin ich beim letschte Mal ach gewese. Das war einer. Annie weg. Muss es beenden. Die zwett. Da is en Kerl gewese. Endlich. Okay, Freaker sind offenbar hier ach in der Nähe. Ich guck, was die Gestalte bei sich hän. Pistolenmunition, Schrott und e Medikit. Perfekt. Da ich derzeit etwas low on Heal bin, is das ganz gut. Sterilisierungsmittel. Und Bolze. Okay. Noch e bissel Schrott abgreife. Im letschte Mal waren hier welche. So. Do is nix. Ah, do seh ich noch einer. Gut, das war en Treffer. Hier is irgendwo noch e Zedernsetzung. Ah ja. Ah nee, hab ich aber schon Maximum. Na gut. Ja, die Horde scheint ach etwas unruhig zu sei, weil je mehr die do owwe brüllen, desto eher is die Horde natürlich auch wieder in Alarmbereitschaft. Ups, das wollt ich gar net. Ich wollt eigentlich mei MG, aber Moment. Wie vielen Driftern habt ihr schon aufgelauert, hä? So, wieder jemand im Camp erledigt. Do seh ich auch noch e paar. Oh, das is aber ziemlich hohe Distanz. Und jawollo. Gar net mal so schlecht auf die Distanz, ne? Die wissen jetzt, wo ich bin. Oh, oh. Ah, scheiße. Aber ich darf nur net in die Attraktionsnähe von Freaker kumme. Mit denne battlen die sich offenbar. Aber hey, die Raider Fight Theme, die kann was. Is auch ziemlich cool. Okay. Ja, mir machen das mal so aus, dass die sich gegenseitig abschnetzeln dürfen. Warte mal. Ablenkung, Stein, Attraktor, Rauchbombe. Wisst was? Geht doch mal dort hier, ihr Freaker. Und dann kommen eventuell auch noch andere do hier. Ja. Ja, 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 genau so. Scheiße, so hab ich mir das net vorgestellt. Okay. Ich hab mir's eigentlich annerscht vorgestellt. Na gut. Und zwar eher so. Eher so, dass die Freaker sich auf die andere Bandite stürzen. So hab ich mir das viel eher vorgestellt. Gucke mer nochmal, wie die Lage is. Sieht net so gut aus, nee. Okay. Der Herr, ich halt zwo Bolze aus. Gut, eiskalt. Ja. Gut, diverse Ohre wieder. Ja, do geht anscheinend auch schon gut was ab, do hinne. Oh, scheiße. Gut, die hän mich noch net entdeckt. Das war jetzt e Rauchbombe. Scheiße, die wollt ich eigentlich gar net. Sondern de Stää. Fuck. Okay. Okay. Schnell nochlade. Alter. Gut. Mir bringen se mal hier in Richtung Falle. Okay. Gut, die Bandite unterstützen mich, wie es aussieht. Scheiße. Gott, jetzt bin ich hier out of ammo. Das kannsch ach vergesse mit deine zwo. Schnell heile. Ja gut. Scheiß drauf. Mit denne mach ich halt Schade. Und weg. Scheiße, ich hab nix mehr zu heile. Gott. Okay, das kann ja nur lustig werre, ihr liebe Leit. Ich sammel jetzt nochmal die Ohre ei. Ein Sturmgewehrmunition is natürlich ach net schlecht. Ja, ich sammel noch das Zeug ei. Tja, dann würd ich sache, nachdem ich den Kruscht hier eigesammelt hab, mach ich hier mein Cut wieder. Und wir sehen uns dann übermorje wieder zu Let's Play Days Gone auf Pälzisch, in der Hoffnung, das Ganze hier nochmal relativ ruhig gelöst zu kriege. Also machen's gut und bis übermorje dann wieder. Da geht's nämlich dann grad do hinne um die Eck weiter. Eiern Yankee.